tila ta thor blog lo lina ma lo ba ma arok lo wa de che muena according to clone you have to use follow bamboo after when you take a bath na kera khamera na ka bath suera tale follow na kera po na bamboo na kera wa bath suera po wa phe no lu thi we sak lucky ne la na kera lekhi clone ne kera fish bird had long nose that kind of fish ne nya bird ne thot nya tho na le nya tho ne kera not tho na le lucky clone na kera lucky clone kera ide korga na wete ne ya na le ki ne me kwela do we klo wa klo le we ma ne ra klo ye na kera na I love to eat water chase fruit fried all weather no water ne kera tea chase ne lu fruit ne na ta water chase fruit fried ne kera tea lu ta kera ye ne che all weather no tea lu ta cho no okay na mi no tablet pa do lo no na me ra tu me te nya ra klo wa stay ya na tu he ku he pa ya te na tablet